2023 es een Joa, wua wie aus Therapiezentrum verwoats kjikjen, toom met die toop to schaufen. Wie freien ons doafäa, daut wie aul han kunt soo väl wiedakomen de latste poa Joa un en onse Omjäwunk väle Kjinja halpen, waut doa bedürftich sent met veschiedne Neeten. Un fa dit Joa ha wie fresch een Ziel, mea Kjinja nenn to kjrieen. Wie han em Gaunzen hia en onse Omjäwunk soo bie 150 Kjinja, waut onse Help brucken kjennen. Nu ha wie von onjefäa 12 bat 15 Stekj, waut doa sent. Soo, wie han veleicht een 10 Prozent von dee Kjinja, waut doa werkjlich Help brucken doonen. Met diene Help fa dit Joa kjenn wie daut mäajlich moaken, daut mea Kjinja jeholpen woaren. Un daut woat sea eefach sennen. Mien Ziel es, 6000 Kilometa dit Joa to foaren. Un mien Ziel es, soo bie 1000 Persoonen to komen, waut mie een Peso ooda mea opp een Kilometa tolen doonen. Dit kaust du tolen entwäda monatlich, un du kaust daut aula opp eemol jäwen, soo daut daut baste fa die schaufen deit, oba wan du monatlich tolen deist, daut wudden soo 500 Peso em Monat sennen. Soo, met 20 Peso dän Dach kaust du een grooten Unjascheet moaken en onse Omjäwunk un fa soone Kjinja aus dit. Wie han Stowen jebut, wie wellen mea Schoolbooden un soo wieda. Wie brucken noch een Deel Jelt, om daut aula enrechten un equipar, waut ons doa fälen deit. Wie kjikjen verwoats no niee Projekten, waut wie wellen han. Un wie freien ons bloos nu aul to seenen, woo Menschen wada wellens sent, äa Poat doatoo to doonen, daut wie kjennen wiedakomen aus Therapiezentrum. Soo, de Froag es nu aun die. Woascht du Poat sennen von disen grooten Projekt doa fa 2023? Denkj doaraun, wie halpen een Kjint opp eemol, een Kilometa opp eemol. Animo!